E abogado, na nomber di gobierno naturalmente, tur locual cu e ta haci ta na nomber di gobierno. Mi ta supone cu gobierno a duna e ordu pa haci esey. Anto locual cu el a bisa ta cu e ta haña cu e caso aki no ta un caso pa den corte, e ta un caso cu mester wordo, laga nos bisa, soluciona den debate publico y politico. Anto pa e motibo ey su opinion ta cu nos mester wordo, e demandantenan y su abogado of su abogado, mester wordo condena den tur gasto completo di e caso. Loke ta nifica cu e por laba den, mi no sa, 30, 40, 50 mil dollar, mi no sa. Pasobra e no ta bisa tampoco, e ta bisa hasta cu e no kier bisa cuanto el a cobra gobierno, e kier solamente mustra hues esey. Pasobra e tin miedo cu nos ta bay publike. Y en berdad nos lo publike si nos ta haya sa y al fin de la cuenta pueblo ta bay haci anyhow, si hues ta bay di acuerdo cune, nos ta bay publike. E mi dicon e tin asina tanto berguensa pa e bisa cuanto e ta, ya, mester puntra e. Tin hende cu a puntra ami ta cual abogado. Wel, esey no ta un cos secreto, e no ta algo cu mi tin cu, laga nos bisa, respeta su privacidad, pasobra ta un caso, anto casonan ta publico. E ta abogado Tom Peters di Kunneman en Van Doorn. Awor den e caso aki, kico Asoteko ta bay haci den e caso aki? Wak, naturalmente e ta un peliger. Mi no ta kere dje tanto cu hues ta bay di acuerdo, pero bon sa, bon sa, nunca no tin sigur. Pues, naturalmente nos prome decision mester tabata ta si nos ta bay baca bes pa esaki. Anto resolutamente tur a bisa y ami tambe, ni maske ke ta un peliger, nos ta tuma e peliger pasobra nos no ta bay baca bes pa esaki. Si nos ta baca bes pa esaki, bo ta baca bes pa abuso di poder y esey no ta bali. Awor si tur e hendenan aki cu ta espera di nan tereno a cana tur e camindanan legal, dicon ta tardando asina tanto pa nan haya nan terenonan? Na prome lugar, mayoria bia hende no ta bay cana nan caminda legal pasobra, pa ser sincero, nan no tin confiansa cu hues ta bay yuda nan, pasobra nan tin experiencia ta casonan contra gobierno ta solamente 30 te 20 te 30% bo ta gana y vooral si bo ta haci un caso bo so, bo ta hasta mas swak para. Tin cu paga abogado hopi cen, anto e ora ey bo ta perde caso tambe.